Halo teman-teman, jumpa lagi dengan Aira. Aira mau makan pizza 1 meter. Sekarang yuk kita buka. Ya iki bolu. Oleh apa sih, Pak? Ya apa kumaha? Wow, yuk kita buka. Wow, ini guys, ada 2 ya. Yang yuk kita buka. Ayo, mantap. Wah, wow. Oh, kiwannya. No. Sepatu beli. Wow, bagus. Ada 2 pasang sih pasang. Iya. Mau naruh tuku kayak kita kan masih Wah. bagus. Pizza 1 meter. Sekarang di semir jadi kita ke bagus mana? Nanti kita makan. Nanti kita makan. Nunggu yang lain. Iya. Girokoi. Tapi ini yang rasa keju. Aku yang rasa